Enye impazamo Another mistake ongafuneka uyiqaphele that you need to take note of ikwicala lokholo. Is in the side of faith. Funeka uziqaphele ubana Notice yourself ngokholo lwakho that by your faith uzifumana uacta phezu kwamazwi kabani. Upon whose words do you act upon? Ngokholo lwakho With your faith, uzifumana uacta phezu, yeah, ngokholo with faith, ndiacta phezu kwalamazwi I'm acting ngokholo upon lwam these words by my faith. ngakabani lamazwi. Who do these words belong to? Uloyiko Fear, ngamanye amagama in other words, lukholo it is faith kwicala elirongo. In the wrong side. Uloyiko Fear, lukholo it is faith olusebenzisa kwicala elirongo. That you're using on the wrong side. Abanivanga? Have you not heard me yet? Yabona ke isiXhosa nami siyandisokolisa kuba ndikwaseMonti. I'm also making problems because I'm from East London. Ya, isiXhosa saseMonti asifani nezinye indawo. It's different from other. LesaseBhayi isiXhosa sisodwa. It's different from all other areas. Thembisa, but let me ndizame uba ndikucacisele Let me try to explain it to you. Ukuthi To say unephupha you have a dream elingekho lihle that is not good uloyike and you fear it. Olo lukholo That is faith olusebenzisa kwicala elirongo. That you're using it in the wrong side. Kukusebenzisa ukholo It is to use faith, kwicala likaSathana. But in Satan's side. I think labazalwana abayiqonda le nto endithethayo uba ayikho ntsha kubo. It's not new to them what I'm saying. Usuke usebenzisa ukholo You once use faith kwicala lamaxhwele lamagqirha in the amasiko. side of witch doctors. Ngelaa xesha ubusebenzisa ukholo lwakho. You are using your faith at that time. Ubusebenzisa ukholo lwakho. You are using your faith. So xa usithi eyi When you hey say eyi, then, yazi ndisenanexhala ke uba ingathi le nto I'm ezokwenzeka worried, like this leyo won't happen. yifaith That is faith oektha ngayo kwinto erongo. That you're acting upon it, but in the wrong. Lukholo olo That is faith, kwicala elirongo. But on the wrong side. Yeah, yazi phezulu bendiphuphe kakubi nje. Yesterday I had a bad Ezinto dream. izawulala As a awanti lapho uba lizawubuya na leyo yifaith That is faith oyisebenzisa kwicala elirongo. That you're using on the wrong side. Hey, ume phambi kwe-ATM ubonile mos ubupeyile ikhalile You saw that efowunini it got but paid. but unexhala ingathi ezophuma le mali. But you're worried and it's Leyo faith that yifaith money won't kwicala come. elirongo. That is faith in the wrong side. So funda ke ngoko Learn now then ukuthi kakade lona ukholo that faith, kufuneka kakade lona ukholo that faith should luekthe phezu kwelizwi act upon the word. noba yivoice Whether it's a voice evakala ngaphakathi kuwe. That can be heard within you, Umthetho walukholo luektha phezu kwelizwi. But faith acts upon the word. Kuyangena so lona ukholo Faith, lifana nawe it's like you. Xa unozazi bana If you can know yourself, andawusuka apha ndiye emaXhoseni I cannot move here and go to Eastern Cape ndingakhange ndikhwele ebhasini. Without So riding the ifaith bicycle. nayo The faith, ayinovele imuve nje it cannot just kungekho lizwi. without the being.